wilahe sinten wong kandha wong ari Pratama lumangsana ma kita kita Tangkyo! salam damai Indonesiaku salam budaya kita bersama marilah lihat indahnya sekali satu bangsa salam damai Indonesiaku salam budaya kita bersama marilah kita lihat indahnya bersatu kali anggota
哈哈哈。嘿嘿哈哈。
Iya. Siralu. One, two, three. Sang bidadari kembar dari bumi Daha. Kecantikannya sangat digandrungi jejaka di bumi Daha. Paras wajahnya indah, lirikan matanya mengandung cinta yang sangat luar biasa. Senyum yang mempesona seakan membuat tergila-gila seluruh cecaka di bumi Daha kala itu. Siapakah dia? Dia adalah Ratna Manggali. Ratna Manggali terlahir dari seorang janda tua yang bernama Irangda.
kecantikan wajahnya, dia menyimpan misteri yang sangat menggemparkan dunia. Cintanya terhempas di tengah perjalanan dengan seorang perjaka yang tampan kala itu. Sang calon suami tewas dikeroyok oleh pemuda-pemuda desa. Setelah kematian calon suami dari Ratna Manggali, timbullah dendam dari sang orang tua, yaitu Ki Rangda. Dia ingin membalas dendam kepada pemuda yang telah membunuh calon suami Ratna Manggali. Oh, wilayah Sekaring Bawono Langgeng. Dengan ilmu hitam, Ki Rangda lalu menciptakan Lea penghisap darah manusia. Dia menginginkan pemuda-pemuda yang jahat akan mati digigit oleh sang Lea. Dan kala itu Lea dikalahkan oleh prajurit Wirayuda. Sirnalah sang Lea. Rahayu Sakok Dumadi.
tiba, Paman.
Paijo. Saudara Paijo, Paijo. Ngejos sik. Gosek jo. Arek ngombe.
Barisane ditata ayo. Kayak biasane.